Azul, ihi akka, nebɣa ad d-nawi awal akkin i uṭreḥḥem, diɣenni, ad ken-id-nxebber kan belli kulci iɛedda akken iwata di taddart n Tagrara, di tɣiwant n At Meḥmud, donc Bni Dwala, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, i tenḍelt n unaẓur ameqqran Crif Ḥamani. Ass-akini, donc, yettwanḍel ass-akini n wass n larebɛa ɣef lewhi n 1:30. Donc, ad wen-id-fkeɣ kan l'image générale amek i tɛedda. Tamezwarut, rzan-d aṭas, d imeyyaten i d-yerzan, neɣ imahat d luluf i d-yewwḍen ɣer taddart akini, bac ad walin i tikkelt taneggarut udem n Crif Ḥamani, ad t-irḥem Rebbi. Donc ẓurent, ama d tulawin, ama d irgazen, wid meqqren, wid meẓẓiyen, rzan-d, donc, ar taddart akini n Tagra. Sin ɣer-s, bien sûr, yewweḍ-d lweqt anda, bien sûr, ad t-awin ɣer tmeqbert iqerben dinna kan rrif n wemkan anda t-id-ẓuren. Dinna, bien sûr, mbeɛd taẓallit i d-yellan deg wemkan, taẓallit f lǧetta-ines, yewwi-d awal yiwen limam, limam Ḥaǧ Saɛid, yettwassnen s leqdic lɛali, s wawal lɛali, s teqbaylit, s taɛrabt, yewwi-d awal icebḥen ɣef lmeɛna n lmut, lmeɛna diɣenni, lmeɛna n tmettant, ula d yiwen amek i s-yeqqar, u yewwi-d surtout diɣenni awal ɣef Crif Ḥamani i d-yenna, yerra-yas tajmilt deg wawal i d-yewwi. Donc, voilà, umbeɛd, bien sûr, d tanḍelt-ines, umbeɛd d amfaraq, wid i d-yerzan, meɛna lketṛa akk n wid i d-yewwin awal dinna, i nwala diɣenni di les pages Facebook, aṭas i d-ixedmen les lives deg umkan, gar-asen tiliẓri Berbère Télévision. Donc, wwin-d aṭas n les témoignages fell-as, anda s-rran tajmilt tameqqrant. Nniɣ-awen d imeyyaten neɣ imahat d luluf, ur nezmir ara ad neḥseb nekkni, neẓra kan yeqwa lɣaci i d-yerzan ɣer taddart n Tagragra, anda yerza-d ula d imḍebbren n ddewla, rzan-d ar dinna, gar-asen ɣef uqerruy-nsen lwali n Tizi Uzzu, Ǧilali Dumi, i d-yerzan ula d netta ɣer dinna. Kullec tɛedda ɛla ḥsab leɛwayed n Leqbayel, akken i tent-nessen. Donc, deg-s yella ddin, au même temps, llant kra diɣenni, kra n wawal, amek ara d-yili l'organisation akkit, nwala kullec iɛedda akken iwata. Ad irḥem Rebbi Crif Ḥamani, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n lǧemɛa di Fransa, leɛmer-is 67 iseggasen. Ad irḥem Rebbi, yeǧǧa-d tarwa, ncallah ad ten-iweffeq Rebbi di ddunit, akka i tettwaxdem ddunit. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal kan akka s lɛejlan pour marquer l'événement, nekkni la chaîne-nneɣ. Donc, ass-akini n wass n larebɛa, 25 tuber 2023, yettwanḍel di taddart-is, di tmeqbert n taddart-is, unaẓur ameqqran Crif Ḥamani, iḥemmlen aṭas n yemdanen, iḥemmlen Leqbayel en général, axaṭer ccna-ines d ccna zeddigen. Ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Balak kan ad ɛiwdeɣ ad d-nesɛeddi ttṣawer imi d-tewweḍ lǧetta-ines ɣer dakini, ɣer dakini di Tizi Wezzu, imi d-tewweḍ lǧetta-ines iḍelli. newwi-d ttṣawer dakini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Ad twalim amek d-rzan diɣenni lɣaci aṭas, akka am dakini, ama di Lpari diɣenni, c'est un élément qui indique belli Crif Ḥamani ḥemmlen-t aṭas yimdanen. Waliwet-d ttṣawra-agi, ad nɛiwed ad tent-id-nesɛeddi, ma llan wid imahat ur tent-iwalan ara. Voilà, donc, akka tettwalim, aṭas i d-yerzan, dakini d tawwurt, akka tettwalim dakini d Waɛzi Muḥend Ameẓyan, anaẓur Waɛzi Muḥend Ameẓyan, di ṭul Rebbi leɛmer-is, i d-yerzan, akka am netta, am wiyaḍ, aṭas i nwala inaẓuren i d-yerzan iḍelli, donc, ɣer uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda d-tella yiwet n tejmilt, syenna wwin-t ɣer uxxam-is ar Tala Ɛellam, anda d-yella uɛeẓṭer d uɛezzi. Akka tettwalim l'organisation txedm-it dakini de la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer. Dakini, ttṣawra-agi tettwalim imi d-yewweḍ lǧetta-ines, muqlet acḥal i yellan. Umbeɛd rnan-d, mačči ḥaca wikini, wid yettrajun bac ad t-walin, u diɣenni ad ttṛaḥmen fell-as, d tajmilt, akka tettwalim, qwan mačči d kra, waliwet amek i d-rzan ɣer dakini. Tewweḍ-d lǧetta-ines, umbeɛd sersen-tt-id, wwin-tt-id iɣallen n usellek neɣ la protection civile, d nutni i tt-id-yessulin d asawen. Akka ara d-twalim, donc, Crif Ḥamani, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D yiwen unaẓur iḥemmlen aṭas yimdanen. Voilà, ad t-id-nwali, bɣiɣ ad d-ssaliɣ l'image-ines dakini, rrif la vidéo-yakini. Voilà. Crif Ḥamani, ad t-iṛḥem Ṛebbi, donc yettwanḍlen ass-akini di taddart-is, voilà, di taddart-is, taddart n Tagragra. Donc, bɣiɣ kan pour, bac kan, pour le, surfet-iyi. Voilà. Dakini i d-ters lǧetta-ines, umbeɛd wwin-t-id, voilà. Dakini. Akka tettwalim. Troisième fois, iɣelṭa. Donc, dakini i d-tewweḍ lǧetta-ines, twalim, ad t-id-nɛiwed kan akka pour Voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, akka tettwalim, dakini. Llan wid imahat ur walan ara ttṣawra-kini. Nna-yas ad tent-id-nɛiwed di le point de situation akini. Voilà. Voilà, donc, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, bac kan ad teẓrem kullec iɛedda akken iwata. Aṭas i d-yerzan ɣer taddart n Tagragra, bien sûr, mbeɛd, imahat ad awen-id-nawi kra n ttṣawer n wemkan, wid i tent-id-iṣewren dinna, ma fkan-aɣ-tent-id, ad tent-id-nṣewwer, ad tent-id-nesɛeddi tameddit akini. Ad iṛḥem Ṛebbi Crif Ḥamani, wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.